Srbin si li ti? Govoriš. Vidiš, to nama ni malo nije bitno. Nama Srbima? Nama komunistima. A, Srbin si ti, Srbin. Mi smo ti kao korov. Što nam više seme zatireš, više nas je. Srbin si ti, Srbin. A što ti, majka, nas komuniste toliko mrziš, a? Pa zar je i zato potreban razlog? Posmatrao sam ja ruske emigrante i u početku nisam mogao da shvatim sistem kome nisu potrebni umjetnici, slikari, vojari, arhitekte, pevači. Onda sam razumeo i molio Gospoda da kuka udari u srpski narod, samo to ne. Što je dokaz da Boga ili nema, ili je na našoj strani. Ludi Srbi! Ludi Srbi! Sad će Srpkinje rađati komuniste, a Hrvatice samo Hrvate. Pa onda jednog dana i ovo nanovo, sve ispočetka.